Salut, salut, salut alleguerten. En déckechen, déckeche villmools Merci, datt der mäi Podcast scho gelauschtert hutt, well ech war jo esou opgereegt. Oh, Merci, datt der schonn nogelauschtert hutt. Mee ech wëll awer och nach e Merci soen un de Yaya, deen esou spontan zougesot huet, well hien ass e Routinéierten an deene Saachen, ech natierlech net. Et ass e Mënsch, intelligent, lëschteg, sprëtzeg, Witzeg, sou e faarwege Mënsch, et war einfach eng Freed fir mat em bëssen ze braddelen. A mir hunn eppes ugeschwärt wat eis allen zwee um Häerz läit, an zwar Toleranz géigeniwwer anere Mënschen. Loosst wann ech glift liewen, wat wëllt liewen, esou wéi e wëllt liewen a wéi en sech fillt. An déi Leit, déi e bësselche Problemer domadden hunn, datt se vläicht net esou ausgesinn wéi den Norm vun de vun der Strooss, stéiert iech net drun. Bleift wéi der sidd, dir sidd schéin esou an dir sidd flott esou an dir sidd interessant esou. Loosst iech fir näischt verbéien. An déi Leit, déi mengen iech ze kritiséieren, fannen ech nach ëmmer, et huet jo jiddweree genuch mat sech ze dinn. Dat géif am Fong och duergoen, da bräicht een déi aner net ze kritiséieren, oder wat mengt Dir? Toleranz ass nach ëmmer e klengen Appell un alleguerten Iech dobaussen, wat mir immens um Häerz läit. Eppes ass natierlech och nach, et ass eis e klenge Lapsus passéiert, de Schluss ass net richteg drop. Ech hoffen, Dir verzeit dat, wat war déi éischte Kéier, do ass net alles esou perfekt, mee Déi zweet, déi wäert scho richteg sinn an déi ass am gaange fäerdeg gestallt ze ginn. Also freet iech drop, ech freeë mech och drop, datt der nach eng Kéier nolauschtert a Merci fir alles. Den Jack seet och Merci. Kuckuck.